Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan membuat video bagaimana cara untuk mengobati flu. Yang saya gunakan di sini menggunakan jahe. Itu ada 3 rimpang. Ini sudah saya cuci bersih dan juga madu. Kita ini dulu ya. Pukul seperti ini. Masukkan dalam panci. Jangan terlalu hancur juga, seperti ini saja. Ketika udah seperti ini, kita masukkan air kurang lebih 2 gelas. Satu, dua. Selanjutnya kita masak sampai airnya tinggal kurang lebih 1/4 dari gelas, sampai kurang lebih sampai di sini. Dan bila nanti sudah udah seperti ini airnya, baru kita masukin madu kurang lebih 2 sendok makan. Saya masak dulu jahenya. Alhamdulillah, ini jahenya udah selesai saya rebus tadi. Airnya tinggal sedikit. Kita saring dulu. Ketika udah seperti ini, ini tadi air saya rebus kurang lebih 29 menit. Soalnya apinya agak kecil, jadi agak lama. Kita masukkan madu ya. Bisa menggunakan madu TJ juga boleh. Ini saya menggunakan madu langsung ya. Kita taruh 2 sendok makan. Satu, dua, baru kita aduk. Ini kan tadi ini karena udah dicampur dengan madu, maka airnya juga kan udah agak lebih hangat. Enggak terlalu panas lagi. Kita aduk terus sampai merata. Udah agak mending ya, udah agak hangat-hangat dikit. Singkirin dulu ininya. Dan saya kasih saran untuk meminum ramuan ini, sebaiknya kalau diminum langsung sekali. Caranya dengan kita menutup hidung, langsung minumnya sekali, jangan perlahan-lahan. Takutnya kalau minumnya perlahan-lahan nanti pada nggak habis, soalnya ini pedas sekali ketika langsung diminum. Dan saya memberikan saran, sebaiknya sebelum meminum obat kita berdoa terlebih dahulu, karena bukanlah obat yang menyembuhkan, tetapi Allah lah yang memberikan kesembuhan. Ini sebagai ikhtiar dari kita bahwa kita mau sembuh dari kita punya penyakit. Saya minum dulu ya obatnya. Alhamdulillah. Agak-agak panas, baru pedas gitu di dalam mulut. Dan obat ini saya minum kalau saya lagi flu
seperti 2 gelas yang tadi saya masak jadi seperti ini. Saya minumnya sebelum tidur. Baru saya minum. Itu saja video dari saya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa ya, kalau sebelum memulai sesuatu, ucapkanlah bismillah. Dan minum obat, jangan lupa untuk berdoa, karena itu merupakan kita menyerahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa bukanlah obat yang memberikan kesembuhan, melainkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Sekian dari video saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.